Tiara. Tetesan Pena, D. Zawawi Imron. Ketika Allah menunjukkan kebesaran-Nya dengan sebutir corona yang menyerang tak pilih bulu, tak pilih pejabat atau orang melarat, tak pilih profesor atau gelandangan yang kotor, maka dunia menjadi gempar. Semua suara menjadi kira-kira. Otak dan pikiran yang selama ini cemerlang tak berani mengaku elang. Tokoh-tokoh dunia yang kemarin congkak dan gagah kelihatan murung dan tidak berdarah. Yang kemarin bicara berkobar-kobar, sekarang suaranya hambar. Padahal Tuhan hanya mengirim sezarah debu tanpa suara yang terlepas dari ujung alifnya, yang meledak dalam bisu, lalu terbang ke sana dan ke mana-mana. Dunia seakan setengah porak-poranda. Tetapi, ya Allah, kasih sayang-Mu masih tersalur lewat tindakan nyata para relawan yang berjuang di garis depan, mengurus orang-orang yang diserang corona. Mereka adalah pahlawan kemanusiaan. Saat puisi ini kutulis, orang-orang hebat masih tiarap. Orang-orang besar dunia tampak seakan kerdil. Semua menjadi kecil. Bumi ini kecil. Bintang, bulan, dan matahari kecil. Alam semesta ini kecil. Engkau, ya Allah, Engkau, ya Allah, hanya Engkau, ya Allah, yang Maha Besar. Allahu Akbar. Sesudah ini, semoga tak ada lagi belalang yang mengaku elang. Dengan beriman kepada Allah, takkan muncul petualang yang mengaku pahlawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, Rofiki Andriansyah, akan membacakan puisi Ghi' Nyapo' Sobbhu, buah karya Adrian Pawitra. Ghi' Nyapo' Sobbhu, buah karya Adrian Pawitra. Ajhâlân kadhibi'ân rèng-orèng cajâ. Bâdâ è nga-tengnga'anna sèttong kennengngan akadhi ngarbâng rassana bhâdhân. Mo-temmona tapangghi sareng alè' raddhin buwâna atè. Ta' man-toman bulâ ngarassa'aghi atè kapèraghân. Biyasana, Lè', Dhika ta' toman marduliyaghi bulâ polè. Sajjhegghâ dhika bân bulâ pon abit apèsa. Pajhât tapèsa ongghu. Tapè ghâgghânan nalèka dhika asanapèl ka bulâ, pèpèna sè ghi' becca adris-dhisan aèng mata nalpè' ka pèpè bulâ. Palèrègghâ dhika, Lè', matalka atè. Rassa caltong sè ampon abit bâdâ è dâlem atè. Dhâddhi mabbhâr dâdâ sè èpossa'è rassa tarèsna sè èsto. Bit-abit polè, dhika pas ngettessaghi parasa'an bulâ. Atè bingong ta' karowan. Mon tarèsna rè torè bi' Allah. Dhika ngandhika tarèsna, namong dhika ta' kobâsa. Ghun coma pandhengnga dhika mènangka cacana atèna. Dhika sajân jhâu dhâri bulâ. Ètabâng sajân ètabâng sajân ta' kacapo'. Atè dheg-ghedhegghân, tako' kaèlangan dhika polè. Bulâ jâgâ è teng-pettengnga. Taona bulâ ghun coma amèmpè. Namong atè talanjur bhunga bân kapèraghân ongghu. Ta' anapè, mako ghâruwa ghun coma mèmpè. Ca'èpon, mèmpè ghembhângnga tèdhu. Pajhâr pon para' ngombâr. Ajâm saroju' padâ akongko, monyèna sengnget lantè bhâjrâ ghi' nyapo soko.